Utusan kamenomban pa'katana, tu mangkamo nasaluran Ibu Pendeta, tu dipopengaronto lan mai sura'na Madatunna Puang Matua. Mangandoki' sola nasang dikua denna upa'. Iate kada maserona Puang Matua tu mangka nasaluran Ibu Pendeta, la mendadi pa'pakatana sia la mendadi kamatotoran lako keluarga, lako pa'rapuan, sia lako kita sola nasang, la ullengkai te diona katuoan tu tontong nasaluangangki' Puang Matua. Nasitarru'na la mentengkaki' tama sara ma'pentallun, iamotu kada mali'na keluarga diona katongkonanta lan te pira matiang allo, sia diona dipamulai te unggaragai te diona inan, landa' sae lako te attu totemo. Na lako nene'na Aldo, tu la ussaurani te mai kada mali'na keluarga sia to ma'rapu di Sampai anu, di mana ini tante? Wah, tante siapa? Ini di Deri, guys. Bunga kadangku kua, salama' sikamu mali', paiman simanta kaboro', sitetena inde pamumpunanna batang lo'bukna inde indoki. Sitarru'na kukua, mekatabe'na lako Majelis Gereja Toraja, Jemaat lan te mai. Tabe' lako torro ambe', torro indo'. Tabe' lako to ma'parenta, la laona mai kabupaten, la diona mai kecamatan kedenni, landa' lan te tondok. Tabe' lako siulu' to mangura, lako torro indo', makalima'na lako kita mintu', tu tiumba rampo umbagi-bagi te pa'di' tu tingayo totemo. Sitarru'na bendanna uakkelei tomatuangku sasiulu'ku sia anak kampo. La umparampo sangbuku dao buku kada, mali'ki sehubungan dengan karampommi, untokonni allo lekona inde indo', tu sangattu mula namale dipalumpunni. Kada mali' ma'pepissan dipatutu lako gereja, jemaat Rante Bai, kikua mulai tonna malimpu ulunna te indo'ki, sae lako sisaraka angin di pudukna, landa' sae lako allo totemo, inang tang mengkataka, tang mengkaboyo'komi, tunna kalem te diona ibadah pa'pakatana, ibadah pa'palumpunan patang labu. Mintu'na to kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' ma'penduangi dipatutu lako torro ambe', lako to mangura, kikua kurre sumanga' tu pa'tunduammi, mulai jomai ma'lelleng. Kikua nasai kumua mata'kaki. Belanna torro duka na tu male ma'lelleng sia mangarui. Landa' sae lako nangkai te pengkarang sae te lu baba. Tananen pabendanni. Lendu' ia mata'kata. Artinya manurunkomi lako kami. Tetap ki artinya bersatu. Nah, hal semacam itu tetaplah dipertahankan. Sebab iamo kita budaya Toraya itu tu bisa persatuan. Dan satu. Iatu pa'tunduanni, tae' ki la mampu la pabali lako kalemi Apa tu tadi pesan di kampusku? Kikua pihak keluarga masussa, dipassambayangkomi, na den upa', napassakkena maka Puang Matua, kurondongkomi simisa-misa. Sitarru'na lako indo'-indo' jolo boko', kikanassai kumua lendu' ia mata'kani, lendu' ia malassunni. Ma'apukomi, malemo mitampe te keluargami jo mai banua. Belanna saekomi, mamalikomi rampo untunduikanni. Undang karen te jona sangkalamma'na batang kale. Iatu pa'tunduanni, kikua kurre sumanga' buda. Sitarru'na, ia dako' ke dako', ke denni te tadong malassu, tadoang kande. Ba'tu den mani tang poinai inanna, la'bi-la'bi raka ke tang palambi'. Kikua, ia ini ko ka to tu palambi'ki. Inang kikanassai kumua to tang ganna'kan, to tang mengkilalakan. Na kamu mo umpasinani inanna tu ianna to. Sitarru'na ia to nalinoan pa'inde indo'ki, bei na den batu kada-kadanna tang mammi', tu bisa mpa'di kalemi, pa'inanni, kikua rapu, keluarga rapu masussa, kipalaku masemi, ammi pagarri' mi dikka' tu. Ke den tu salana, apaka nasengaja atau tae'. Belanna ia te indo'ki, sangattu bolana male, la sule lako tampa rapa'na. Sitarru'na, iammi, ianta sule dako', kipanganangan dua dukakomi, den upa', ammi sule marampa' lako to ngabanommi, anta tuo situturan lan laksanakan te katuoan sitarru'na. Daripada mato, kurre sumanga'. Iamo tu kada mali'na keluarga sia mintu' to ma'rapu, tu mangkamo nasoyangan torro tomatuanta nene'na Aldo. Na lako nene'na Aldo kikua kurre sumanga'. Ia lako torroan indo', jadi mai pasakkarangki dolo tu mai uai lassu, ta mangka to tamane sambayangni. Sementara sia torroan indo' umpassadiangki te la dipasangkalamma'na batang kale sola nasang, lan inde nene' satu maratas pembokoran, na lan te sara' palumpunan batang rapu mulai jo mai tipamulanna sae landa' tutu temo, wakilina torro tomatuangki, apa babana saruan, kua pasti buda kekurangan jo mai kami tondok lako keluarga, jona raka palempe maringan, buangan kada raka pa'tangngaran pasti tapalambi'kan sola nasang, ako susimo pabilanna tondok, kua den meni den tu kekurangan ko kita mampu papatinulona. Sia lako to ma'parenta, lako majelis gereja, ke denni te tasituru' dianga' tu nangkaran te pa'tondokan, ko kita mampu papatinulona lan katuoanta sola nasang to. Jadi, namane iate pekarangan bela tapasule ke allo Rabu. Yo, allo Rabu, nasaba' mane, bai mane kebaktian sete tomatuanta lo Tanete, ke allo Rabu. Jadi, seki pasule pekarangan dolo, makarenna to tamane lo ma'kebaktian. Masi. Yo, samaenna masiang ko denno allo siapa te anak kuda tu pasakko kalena tarima passakke. Wah, kata lain de na tarima passakke te siulu' tu anak kuda do. Jadi cocok maki allo Rabu. Buangin kamu tomatuangki dao mai Bamba dao mai Tolu, allo Rabu, ya, sangidera kita. Pasinduran pekarangan lani pasule lako inanna. Nah, jadi tae' tu pekarangan lani tampe, la pekarangan to painepi, pekarangan ini papan sia balle, balo-balo, harus la sule melo lako inanna. Karena bisa dipasibulewana. Pekarangan dao mai Bamba, pekarangan de bai dao mai Tolu, sia Bomba ni sae, dipasule melo lako inanna. Tae' bisa dipasibulewana tu pekarangan. Na tontong mari tu pekarangan diangkaran sola nasang. Mea begitu kupokada lako kita, supaya lako to dikamaya melo te nene', na di den male sola nasang miai. Ke bisa kasamanya miai lako, tae' to toro. Barang apa? Yo. Tae' to dikumaki miai, na biasa sule lalangki. Woi, tallu ki mitse. Tallu. Apa mai susi moto dipokada, lako kita sola nasang, allo Rabu, tapasule pekarangan. Hei. Itu. Lihat Om, lihat Om ganteng di sana. Lihat dong. Yang itu, yang ganteng itu. Yang itu, yang itu, yang itu. Di atas, Bu. Panggil ke nenek. Sama nenek. Dia dong, sama nenek. Lumayan. Ya, sini. Satu, dua. Oke, baik. Terima kasih, baik, dan terima kasih, Om. Yanto, Yanto, pinjam HP dulu. Lala, lumai kami. Apa tuh? Iya. Kan bisa lah. Coba ada kakinya. Ya, tabe' lako kita sola nasang, ta rapa' sangattu. Bai sangka' siamo jolo tingayota te. Oh, lalu nanti itu foto beli nasi. Ada pasakkanan kinde. Rani. Rani. Jadi, mai kami dolo ta palakoni pa'tunduan. Na diberi kesempatan lako Papa Christine, na anta'ki lan kapassambayangan. Ya, tabe' ta mari pisattu lako ibu-ibu tu marassan ntarkande. Tene pokok pisattu ta siana lolo ko 5 menit massambayang. Ya, lan tarimaki sangkalamma'na batang kaleta. Ullembi' keluarga sia to ma'rapu, maiko memai ta palakoni passakke langngan Puang, ta massambayang. Puang Matua, tu tumampaki lan kadatuan suruga, tu puana penaangki, batang kaleki sia kapatonganangki. Kurre sumanga', o Puang, belanna kitiro maleso lan kapatonganangki kumua ta' mibelan tampekan. Mangkakan misisolan sangattu, kini umperangi sangatan lan mai sukaran alukmi, tu la mendadi petamba lako keluarga masussa, ma'ondonganna lako to balu, anak ampo tu nalambi' losso nalangkan attu totemo. Dennopa nia tu kadammi tu mangka nasauran Ibu Pendeta, ma'din la mennalainan lan mata kapatonganangki, kipake unnolai te katuoan tu tontong mikamaseangkan. Passakke te taunami Ibu Pendeta, o Puang, tu mangka umparampo kadammi lako kami, lallu passanan mikamaseanni, lallu keluarga. Denni kamaleke-lekean, dennopa na iatu passanan mikamaseanni, tontong la nakarang situang kamengkaolan mati olona. Puang Matua lan suruga, Ussundunni katongkonangki lan attu totemo, moiraka nalan a'gan kamasussan te keluarga sia to ma'rapu, apa tontong sia umpassakkarangkan tu laki kandena laki iru'na tu la napomatoto' batang kaleki. Passakke te kande sia uai tu la kitarima, napabu'tuangkan kamatotoran ba'ru, kipake umpatarru'i te katuoan tu tontong miba'giangkan. Puang Matua lan suruga, na iatu torrona pale jolo keluarga, o Puang, tontong dukakomi umpassakke. Iamo te pangandoki, te bali kaboro'kan, mintu'na te kipasituang kamadiongan penaangki, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu Puang Pela'ba. Amin. Kurre sumanga' lako Bapa'na Kristin tu mangka kia nanta'ki lan kapassambayangan la untarimai te diona tarune lassu. Na kikua jomai, duka jomai majelis gereja Jemaat Rante Baik, kurre sumanga' tu diona karapasanta sola nasang. Dennopa na Puang Matua tontong umpassakkeki. Manre, guys, manre. Oh iya, bagaimana? Oh, bagaimana? Oh iya, oh iya, Le. Oh iya. Iya, sudah. Iya, iya. Jangan marah-marah, mau apa gitu? Ya, sini. Ya, sini ya. Satu, dua. Sudah. Sudah. Sudah, Mianta, sudah, Mi. Siap. Nah, begini tuh, dan. Ada bukuku. Ada bukuku. Nih. Melo ke dia lanjung, kada kada lanjung. Le, melo ke dia lanjung sih. Ada aku nih, teh. Ada aku nih, teh. Ya, lihat sini. Ya, sini. Satu, dua. Awas, Kak. Awas, Kak. Ya, satu, dua. Ya, sekali lagi tahan mata. Senyum. Satu, dua. Apa ya? Aden. Mangapai? Den. Mangapai? Mangapai? Duduk yang kecil. Axel. Iya. Oh, di sana sepatu. Nah, begini kan lagi posisinya, Pak. Beda lagi. Nala siapa kan ini? Tasnya ada bocor ini deh. Tasnya ada bocor. Aman. Bocor mo. Ah, ini kudu tu. Kunni to berona allinki. Mapai? Rambu. Oke, lihat sini ya. Nah. Satu, dua. Tahan. Nah, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Sabar, tahan dulu, jangan bongkar dulu. Oke. Apa? Ya, pokoknya dapat, dapat, yang tidak dapat, tidak dapat. Lagi kamu, besok punya. Oh, iya. Duduk kah? Bisa juga. Terus dengar. Terus lagi satu. Abi. Oh. Bang, kamu. Oke. Oke, cukup ya. Oke. Bikin rapi dulu. Ya, sini. Bisa, bisa. Sama Mario. Mario, bocor. Bocor, Pak. Ya, sini. Satu, dua. Sabar. Oke. Oke, Bang. Dah. Di-drop dulu yang fotonya ada Bapak Jepang tadi. Oke, siap. Oke, mana? Yang setelah ini, yang setelah terakhir. Jadi bagaimana, guys? Oke guys, kita jeda dulu ini videonya guys, karena kita mau makan sebentar. Oke, terima kasih.